fell-akent, lɛeslama-nkent. Ncallah lɛid-nkent amerbuḥ. Mačči nekkenti ur nesɛi ara azgen n wass n lɛid. Kul ass lɛiyudat ɣur-nteɣ. Kul ass nferreḥ. Nferreḥ s warraw-nteɣ, s imawlan-nteɣ, s yexxamen-nteɣ. Donc kul ass d lɛid ɣur-nteɣ. D acu tikkelt-agi nerna-d ccbaḥa i ccbaḥa-nteɣ, newwi-d tacunṭurt Ɛelǧiya. Anta ur yessinen ara Ruba n ccac? Anta ur yessinen ara Ɛelǧiya? Fkemt-as tiɣratin, ternumt-as-d tlewliw. Rnumt-as-d afus i Ɛelǧiya. Newwi-d diɣen s lferḥ d ameqqran l'ambassadrice la paix deg Fransa. Teǧǧa kullec, truḥ-d kan bac ad teḥḍer yid-kent le 8 mars. Iḍelli i d-tusa, ad s-nini merḥba yes-m ar Uqbu. Ncallah tewwiḍ-aɣ-d rrbeḥ akken qqaren akkenni, déjà aql-akem-id tkumaṣi ad d-tewwet lgirra, s-ini xaṭi, wellah armi ɛeddant tlawin-a. Deg ṣṣbeḥ nettẓalla, neqqar a Rebbi ḥader, mi nekkni-as ad nkemmel. Umbeɛd ma tfak taxra ad d-tewwet lgirra. Très honoré d'être entouré par deux grandes femmes. Ad d-iniɣ kan agi Ɛelǧiya, nettat i d tameqqrant, ad d-iniɣ c'est elle qui a bercé un peu notre enfance, ad d-iniɣ ass-agi-ni Aqbu yefreḥ s yis-m aṭas, aṭas. Ad d-iniɣ ncallah afud igerrzen, ad iṭul Rebbi deg leɛmer-im, u mazal ad d-tefkeḍ isem akken i yidles, kisra amaziɣ. Et tanemmirt-nwen, et bonne continuation. Awal i Ɛelǧiya, axaṭer s lferḥ ahat zemreɣ ad d-iniɣ meqqren, bac tenna-yi-d yeɛǧeb-iyi lḥal imi deg Uqbu, ma nettat teǧǧa lecɣal-is, teǧǧa truḥ-d. Ɛelǧiya d yiwet ḥaca i s-ɣriɣ, s lferḥ i d-rra, yeɛni i leɛraḍa-nneɣ. Tenna-yi-d yerbeḥ a lehna, et pourtant le 8 mars, yeɛni d ass n tmeɣriwin, ifennanen, ad d-nini kan xeddmen akka les galas. Ɛelǧiya tusa-yaɣ-d baṭel, la wen-d-iniɣ, u tusa-yaɣ-d, yeɛni, mačči d yiwet, yeɛni, i d-yinin xemmi akka, neɣ xemmi akka. Teḥseb iman-is d yiwet n Uqbu, tusa-d ar wexxam-is. Merḥba yes-m a Ɛelǧiya. Merḥba yakk yes-wen, azul fell-akent, tameɣra igerrzen, tameɣra i kunemti irkelli, i tilawin n ddunit. Nekkini s lferḥ i d-usiɣ ɣer dagi, justement, axaṭer usiɣ-d xemmi tajmilt lehna. Ad iniɣ tanemmirt tameqqrant i Uqbu s umata, i lmir n Uqbu, Lwennas Budaud, ahat tusa-yaɣ-d Lwennas i Fransa u d nettat. Donc, ad nesɛeddi lweqt igerrzen, s lferḥ d ameqqran, d ameqqran i d-usiɣ ɣer dagi s Aqbu. D abrid amezwaru i d-usiɣ ɣer dagi s Aqbu. Usiɣ-d Bgayet, mais dagi s Aqbu, c'est la première fois. Alors, s lferḥ d ameqqran, aql-i, je suis émue, hein, i wakken ad wen-d-iniɣ, dayen, je peux plus parler. I wakken ad wen-d-iniɣ, ouais, un peu d'encouragement. Voilà. S lferḥ d ameqqran i d-usiɣ ɣer dagi, tanemmirt-nwen akk i wigi dagi d-ijewjden tafaska-agi. Ad iniɣ tanemmirt i wigi dagi akk d-yusan, nečča neswa, la cuisine, super, vraiment. Ad wen-iniɣ tanemmirt tameqqrant, d ayagi. Ɛelǧiya, nesteqbel-itt-id s tmeqfult. Tameqfult uderyis d tmellalin i s-d-nefka. Nenna-yas berka-yam lmakla n Fransa, uɣal-d ar tmurt ad terreḍ tajint-itt. Donc nefka-yas-d ddwa ḥellu, nefka-yas-d, nerra-tt-id ar tmurt, nenna-yas belli akka i nettdimari nekkni. Nekkni anda nebɣu, yeɛni teɛreq-aɣ, ad neqqel ar lejdud ad naf iman-nneɣ.